Allt tiltækt slökkvilið, lögregla og landhelgisgæsla hefur barist með aðstoð þyrlu við gróðurelda sem hafa logað sunnan við Vífilsstaðavatn í Heiðmörk nær í höfuðborgarsvæðinu í dag. Sóttvarnalæknir segir mikilvægt að fara varlega í afléttingu samkomutakmarkana, faraldurinn gæti blossað upp að nýju. Heilbrigðisráðherra ákvað í dag að framlengja gildistíma núverandi reglugerðar sóttvarna vikum. Eitt umfangsmesta sakamál í dönskum sjávarútvegi nú fyrir dómstólum. Efnaðasta útgerðamanni Danmerkur er gefið að sök að hafa skráð kvóta á fjölskyldu og samstarfsfólk því hann átti orðið meiri kvóta en leyfilegt er. Miklar deilur standa hlið sem setja á upp á fjölförnu útivistarsvæði af Akureyri. Framkvæmdastjóri Skógræktarfélags Eyfirðinga segir þau minna á vopnaleitar hlið á Keflavíkurflugvelli. 10 ár eru frá því að Sinfóníuhljómsveit Íslands hélt fyrstu tónleikana í Hörpu og eignaðist þar nýtt heimili. Gott kvöld. Gróðureldar kviknuði í Heiðmörk á fjórða tímanum í dag. Mikið slökkvistar hefur verið í gangi og allt tiltækt slökkvilið kalla til. Magnús Geir Eyjálsson, fréttamaður, er á staðnum. Magnús, hvernig lítur þetta út núna? Já, þetta lítur ekki sérlega vel út sem stendur. Eins og kannski sérstendur fyrir aftan mig, þá er eldurinn frekar mikill. Aðstæður eru gríðarlega erfiðar. Það er mjög þurrt, það er stífur vindur og já, það hjálpa heldur ekki slökkvistarmönnum að eldurinn er ansi langt frá veginum, þannig að það er mjög erfitt að koma tækjum að. En við ræddum hérna við Vernhard Gunnarsson sem stýrir aðgerðum hér á vettvangi rétt fyrir fréttir og við skulum heyra hvað hann sagði slökkvistarfið. Það er mjög erfitt aðgengi að þessu, ekki satt? Jú, það er frekar erfitt og mjög langt fyrir okkur að fara með vatn. Við erum að leggja mjög langa lagnir með millidælingum og hérna, en höfum notið góra aðstoð landhelgisgæslunar með svona slökku í körfu og við erum með dælubíla marga og síðan eru björgunarsveitir komnar til aðstoða sömuleiðis. Munu þurfa að reyða eitthvað svæði til að komast nær eldinum? Nei, ég held að við munum ekki ryðja en við myndum fara að skilja meiri för eftir okkur og fara meira á 6-hjólum og 4-hjólum með búnað á kerrum og til að komast nær. En eftir stendur að það er svo löng leið að fæða með vatni að við þurfum að millidæla jafnvel tvisar, jafnvel þrisar, þannig að það er snúið. Hvað myndir áætla að það sé stórt, eldhafið sé stórt, þið bara í 4 km? Þetta er náttúrulega búið að skipta sér, búið að dreifa sér. En svona heildasvæði sem að er undir er ykkur star bílunum 2 ferkilometrar en það er ekki eldur öllu svæðinu en það er nokkur stór svæði sem eru þegarbrunnin og við sjáum fram á mikla vinnu við restina. Þannig að þið verið þá langt fram á kvöld og jafnvel fram á nótt? Ég er bara þrýst mér ekki til að segja hvað þetta er mikið eftir og vonum bara að veður haldist að það bæti ekki vind eða breyti mikið vindátt. Það er náttúrulega búið að vera mikið elda undanfarið. Og það er útlit fyrir að verði bara mjög þurrt næstu daga og vikur. Er þetta svona, er mikil hægt að þessu hérna í höfuðborgarsvæðinu? Já, klárlega og víðar og þetta er náttúrulega leiðindar fylgikvilli, svona góðs veður og góðra tíðar að það verður þurrt og það er gríðaleg sinna, það er ekkert nýtt gras komið upp þannig að landið hér í kringum borgina er mjög viðkvæmt og tala ekki hérna í Heiðmörkinn það sem er svona mikill skógur. Við höfum áhyggjur af þessu, það er alveg klárt. Já, þyrlan hefur verið hérna á sveimi og hún sækir vatn í Elliðavatnið og flýgum með það yfir eldinn, en það eru ekki sérlega góðar aðstæður, hvorki fyrir slökkviliðsmenn né flugið. Eldurinn er hérna í landi Skógræktarfélags Reykjavíkur og hún er hérna hjá mér, framkvæmdastjóri Skógræktarfélagsins. Hvað geturðu sagt okkur landið sem eldurinn geisar á? Er mikill eldsmatur hana? Já, þetta er fyrst og fremst furuskógur. Og á að gíska er þetta svona kannski 5 hektarar sem hafa þegar brunnið. Þetta er svona, já kannski 20 ára gamall skógur á þessu svæði og hérna
Og á þessu svæði var margir Reykvíkingar þekkja þennan skóg þar sem að þetta var hérna jólaskógur Reykvíkinga í þó nokkur ár fyrir örfáum árum. Er einhver mannvirki á þessu svæði? Nei, en aðeins hvað ég að segja austar er sem sagt hérna vatnsverndarsvæði Reykvíkinga. Já, eins og sjá þá þetta ansi mikill eldur. Hafið þið ágjur af því að þetta er bara fjárhagsleg tón? Já, okkur þykir náttúrulega hérna vænt skóginn og erum að rækta skó og Heiðmörk fagnaði 70 ára afmæli á síðasta ári og en hérna en samt sem áður er jörðin orðin frjósamari núna og Heiðmörk mun ná sér. Akkurat, takk fyrir það. Og við látum þetta gott hér úr Heiðmörk í bili, en við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með. Já, takk fyrir það og við ætlum að snúa okkur að öðrum fréttum en rétt að geta þess að við segjum ykkur nýjustu fréttir af þessum gróðureldum á vefnum okkar og líka í fréttum klukkan 22, klukkan 10 í kvöld. En það er heilbrigðismálin. Heilbrigðisráðherra ákvaði dag að framlengja núgildandi sóttvarnaráðstafanir vikum. Sóttvarnalæknir segir mikilvægt að fara varlega í allar afléttingar þannig að faraldurinn blossi ekki upp að nýju. Almennar fjöldatakmarkanir hafa miðast við 20 manns frá því núverandi reglugerð tók gildi fyrir 3 vikum. Reglugerðin átti að renna út á miðnætti annað kvöld en heilbrigðisráðherra ákvaði að framlengja gildistíma hennar viku í samræmi við ráðleggingar sóttvarnalæknis. Sóttvarnalæknir taldi vera ástæða til þess að svona aðeins að bíða og sjá og ná betra jafnvægi á þessu í nokkra daga. Ég vænti þess að ef svo heldur fram sem horfir að við getum gert alvöru breytingar næst. Hversu viðamiklar verða þær þá? Vonandi viðamiklar. Í minnisblaði sóttvarnalæknis til ráðherra kemur fram að þó vel hafi gengið að halda faraldrinum í skefjum, sé ráðlagt að fara varlega í afléttingar til að smitum fjölgi ekki að nýju. Núverandi aðgerðir framlengdar eina viku, dugar það að þínu mati? Já, ég vona það. Þetta hefur verið ansi gott núna síðustu dagana og reyndar vorum við með bara eitt smit utan sóttkvíar í gær og ég vona að þetta haldi áfram bara að vera þessu róli og þá getum við haldið áfram að með afléttingar í framhald að því. Hátt í 130.000 manns hafa fengið að minnstakosti eitt skammta bóluefni eða 40% fullorðina. Nú búið að bólusetja rúmlega þriðjung þjóðarinnar. Er virkilega þörf á svona ströngum aðgerðum miða við það? Algjörlega. Þetta er ekki nóg til þess að skapa eitthvað ónæmi í samfélaginu til þess að koma í veg fyrir faraldra. Við getum fengið mjög stóran og útbreiddan faraldur hjá fólki sem er óbólusett, yngra fólki, en auðvitað er hérna fólk með undirliggjandi vandamál er varið, en þetta er ekki nægilegt þess að koma í veg fyrir stóra faraldur hér innanlands. Já, þetta sagði Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir í dag og það er til ljóst að það verða engar tilslakanir á sóttvarnaraðgerðum fyrir í fyrsta lagi lok næstu viku. Hér í Fógetagarðinum í Miðborg Reykjavíkur eru gestir Skúla Kraftbars að njóta síðustu sólargeislana og hjá mér er eigandi staðarins. Já, hvernig leggst þessi ákvörðun í ykkur? Auðvitað var bjuggust fólk í veitingarekstri við tilslökunum í dag. Við erum náttúrulega unni við miklar takmarkanir síðan að faraldurinn kom hérna til landsins. En maður vonast náttúrulega til verði hægt að létta mikið til í næstu viku, svo er búið að segja. Þið hafi náttúrulega verið með að reka staðinn í þessum miklu takmörkunum sem hafi verið í gangi. Hvernig hefur reksturinn gengið? Þetta er náttúrulega búið að vera mjög erfitt. Svo barir eru búin að upplifa það að vera með lokanir til langs tíma. Ég veit ekki hvað er orðum langur tími síðan að faraldurinn kom til landsins. En maður horfir núna bara fram á við og reyna að hugsa framtíðina staðinn fortíðina. Þoliði svona takmarkanir mikið lengur? Þetta er þetta mjög erfitt að reka stað svona, þú veist. Maður er náttúrulega með fastan kostnað og starfsmannakostnað og svoleiðis, en maður er bjartsýnn á að með við aðgera parka sem, þú veist, þessum stjórnvöld er að segja að muni ganga upp og þá getum við fara að horfa í baksýnisspegilinn og líta til framtíðar. Einmitt varandi framtíðina, hvernig leggst svo sumarið í ykkur? Það er bara mjög bjartsýnn fyrir þessu sumri. Bara sumarið fyrir var gekk mjög vel og það þannig að maður vonast bara til að við fórum að fara að sjá okkar svipað eins og var í fyrra og bara eins og segja, maður getur fara að horfa tilbaka og glemt þessu sem var. Sko. Takk hérlega fyrir þetta og við látum þessu lokið hérna frá úr Fógetagarðinum. Já, takk fyrir það, Höskuldur Káni.
Alma Möller landlæknir var meðal þeirra 10.000 sem voru bólusett með bóluefni Pfizer í Laugardalshöll í Reykjavík í dag. Einkum var verið að bólusetja fólk með undirliggjandi sjúkdóma. Stærsta bólusetninga vikan til þessa er runnin upp. Í dag streymdi fólk í Laugardalshöllina og það myndaðist hálfgerð umferðarteppa. Biðröðin var þétt og teygði sig langar leiðir. Þegar inn var komið tók við þaulskipulagt ferli. Gjörðu þessu vel, elta bara röðina. Samhentir hjúkrunarfræðingar færðu vagna með bóluefni milli sætaraða í einum rykk og sprautuðu hverja röðina á fætur annari. Í salnum eru 422 stólar og í dag tiltu tæplega 23 manneskjur sér í hvern einasta þeirra, 10.000 manns í heild. Alma Möller, landlæknir, var ein þeirra. Ekki var þetta mikið. Á leiðinni út klöppuðu viðstaddir fyrir Ölmu. Ég var auðvitað búin að hlakka mikið til að fá mína sprautu en ekki síður að sjá þetta frábæra fyrirkomulag sem hér er og þetta gengur auðvitað allt eins og smurð vel. Helmingur þeirra sem mættu var að fá fyrri sprautuna en hinn helmingurinn gekk út full bólusettur. Þetta bara æðislegt. Við vorum bæði að klára, það ekki dónalegt að vera með yngstu dótturna með þessu. Við varum bara meir bara, heila. Nú fer maður bara í myndatöku selfie úti. Já, alveg kemur á óvart hvað þetta er einhvern veginn mikill léttir og góð tilfinning. Þetta er ótrúlega hamingjusöm. Alls á í vikunni að bólusetja 40.000 manns land allt. Á morgun verða gefnir 6.500 skammtar af bóluefni Janssen og á fimmtudag verða 15.000 bólusett með bóluefni AstraZeneca. Og annar sem klappa hefur verið fyrir því í Laugardalshöll, Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir, verður gestur Sigríðar Hagalín Björnsdóttur í Kastljósi hér á eftir. Þingmaður sósíalíska vinstriflokksins í Noregi krefst rannsóknar á peningaþvættis vörnum DNB bankans. Bankinn var sektaður sem nemur 6 miljörðum íslenskra króna vegna brotalama eftirliti með peningaþvætti. Kveikjan að rannsók norska fjármálaeftirlitsins var meðal annars uppljóstrun samherjarskjalana. Í skýrslu eftirlitsins viðskipti DNB og Samherja kemur meðal annars fram að fjölmargar viðvörunabjöllur mögulegt peningaþvætti hefðu átt að hringja en gerðu ekki. Viðskiptaráðherrann Íselín Nýbø hefur kallað eftir skýringum frá stjórn DNB en þingmaðurinn vill að gengi verði lengra. Här är en enorm skandal. DNB visar här att de trots för många advarsler och stor bekymring över lång tid fortsatt inte har fått orden på sitt arbete för att bekämpa vitvaskning och ekonomisk kriminalitet. Och det må Nybø svara för, för DNB är delvis statsägd. Jag tror att nu må vi vända upp ner på allt. Vi må gå skikligt in i vad det som har skett här. Hur har det här kunnat få pågå över så många år till trots för stadiga nya saker och skandaler med DNBs involvering? Og da må det ryddes upp en gang for alle. Efnaðasti útgerðamaður Danmörkur er grunnaður að hafa keypt meiri fiskveiðiheimildir en honum er heimild og að hafa skráð þær á aðra. Málið er talið umfangsmesta sakamál sem komið hefur upp í sjávarútvegi í Danmörku. Í byrjun aldarinnar tóku gildi lög í Danmörku sem heimiluðu sölu á kvóta. Það var til þess að minni útgerðir seldu þeim stærri. Sá stórtakasti í kaupunum var Henning Keldsen sem oft er kallaður kvótakóngur í dönskum fjölmiðlum. Þegar þak var sett á það hve mikinn kvótam á eiga, skráðan hluta af sínum á eiginkonuna. Síðan hafa stjúpsonur hans og samstarfsfólk eignast töluverðan kvóta. Danska efnahagsbrotalögreglan telur þetta lögbrot og hafði öll verið ákærð vegna málsins. Kvótakaup að jafnvirði tæpum 4,7 miljörðum íslenskra króna séu skráð á fólkið. Lögmaður og endurskoðandi Keldsen hafa einnig verið ákærðir. Samtals eru þetta 9 manns. Vi har både været ude for, at han gik ind og bød over, hvad vi magtede. Der har også været situationer, hvor vi kunne matche det, han kunne give, og så har vi været beskyttet af forkøbsretten. Og så havde hans advokater meget, meget svært at acceptere, at den forkøbsret faktisk var gældende, så der måtte vi virkelig sætte hælen i. Heimilisföng nokkur af fyrirtækjana eru og heimili útgerðarmannsins. Sjálfur hefur hann sagt fyrir dómi að hann hafi lánað fólkinu til kaupana og veiti ráðgjöf meðan þau stígi fyrstu skrefin í útgerð. Samtals eiga þau 10% af öllum fiskveiðikvóta í Danmörku. Keldsen ólst upp í sjávarþorpi og byrjaði í útgerð þar. Når nogen har købt kvóta, så er det også fordi nogen har ville sælge.
Og så har han været en af dem, der gerne ville bygge noget op. Ikke? Ja. Så han er så også blevet ret rig på det, må man sige. Jo, men i Tyborgen er det jo ikke forbudt at tjene penge. Þetta er talið umfangsmesta sakamál sem komið hefur upp í dönskum sjávarútvegi og búist við niðurstöðu dóms í sumar. Hlið sem setja á upp við fjölfarið útivistarsvæði á Akureyri hafa valdið deilum milli hestamanna og annarra sem nýta svæðið. Framkvæmdastjóri Skógræktarfélags Eyfirðinga óttast að hliðin geti valdið slysum. Skógræktarfélag Eyfirðinga sem sér rekstur útivistarsvæðisins í Kjarnaskógi á Akureyri sendi frá sér tilkynningu á Facebook helgina. Þar mótmælir félagið kröftulega áformum bæjaryfirvalda að setja upp hlið við fjölfarinn göngustíg. Hliðið sem ætlað til að auðvelda rekstur á hrossastóði eru sögð skapa úlfúð og árekstra milli hópa og þeim líkt við vopnaleita hliðin á Keflavíkurflugvelli. Færslan hefur vakið mikil viðbrögð og sitt sýnist hverjum. Framkvæmdastjóri Skógræktarfélagsins óttast að hliðin geti skapað mikla hættu. Við teljum að þessi aðgerð sem fyrirhuguð hér komi til með að elta okkur kannski áfram ókomin ár. Ef þú getur stýrt í þann farveg, þá ertu að gera góða hluti. Ef þú ert að búa til úlfúð til hérna lengri tíma, þá ertu ekki á réttri leið. Hann segir að ef nota á svæði til að reka hrossastóð þurfi að setja skýrar reglur til að koma í veg fyrir slys. Að reka hrossastóð í gegnum þéttbýli er hvergi leift á byggðubóli á Íslandi nema hér. Það getur mögulega farið saman eða það eru reglur sem er fyllt. Hefur áhyggjur á því að ef þetta fyrir gegn og hliði verður eins og búið er að tekna fyrir að það geti valdið slysa þetta? Ef ekki verður farið í aðgerðir á aðliggjandi stígum, þá mun það klárlega gera það því að það hafa orðið slys út af rennsli hér í brekkum þar sem að fólk hefur slasast alvarlega. Þrátt fyrir að þetta sé mikið hitamál er Ingólfur vongóður að sátt náist. Ég held að hafa verið hann hérna Bánsi, besta skinn sem að las hengt upp lög og þau voru eitthvað að þá leið að öll dýrin í skóginu mætti að vera vinir. Ég til dæmis held að það hafi verið lesin upp vitlausari lög einhver tíman. Vatnsverksmiðja rís nú á Borgarfirði eystra en þar verður lindarvatn sett á flöskur og selt sem munaðarvara. Markmiðið að búa til 4-8 störf á staðnum. Þegar okkur ber að garði verið að hífa undirstöðurnar á staðinn og límtréseiningar liggja tilbúnar til uppsetningar. Vatnsævintýrið á Borgarfirði hefur verið í bígerð í 5 ár og nú loks komið að framkvæmdum. Þetta í rauninni hugsjóna fyrirtæki þannig séð. Við viljum bara byggja upp hérna lítinn atvinnuveg á Borgarfirði eystra. Það svona 4-8 starfsmönnum og framleiða hérna eðal vatn á glerflöskum sem að fer fyrir velborgandi viðskiptavini. Við þurfum ekki marga viðskiptavini til að reka litla verksmiðju en við þurfum góða viðskiptavini og við ætlum að finna þá. Eru menn samfærður að þetta sé viðskiptamóta sem gengur upp þar að segja að flytja vatn svona langa leiðir? Það ekkert nýtt í heiminum að flytja vöru langa leiðir en það fer náttúrulega eftir hvaða viðskiptavinur vill borga og hvar hann staddur. Í þessu tilfelli þá erum við ekki að tala risavaxið vatnsverkefni. Heldur ætlum við að hafa þetta í smáum stíl og með gæðavöru. Það er indverski fjárfestirinn Pavan Mulkikar sem kostar framkvæmdirnar. Hann kom bara hingað sem túristi að heimsækja okkur og fór í gönguferð með okkur og svona heillaðist af því sem að hér í gangi og svona hvað náttúran býður upp á. Þetta bara ein af auðlendum okkar í náttúrunni sem verður bara tekin á umhverfisvænan hátt hérna úr vatnslind hérna uppundi fjallinu, svona 800 metra í burtu. Verðu búin að smakka vatnið og hvernig það? Það búið að senda það í ótal greiningar víða heim og kemur vel út. Vatn þetta bara eins og rauðvinnið og bjórinn, það til marga tegundir af vatni. Og aftur hingað suður. Það ekki á hverjum degi sem við segjum frá 10 ára afmælum. En í dag, sem raunar alþjóðlegi stjörnustríðsdagurinn, einmitt áratugur frá þessum merkisatburði. Í dag fögnum við því að það eru 10 ár frá því að Sinfóníuhljómsveit Íslands hélt fyrstu tónleika í Eldborgarsal Hörpu og eignaðist þar nýtt heimili.
Fyrra heimilið var háskólabíó en munurinn á þessum tveimur húsakinnum er mikill. Fyrir okkur hljófæraleikara hérna á Íslandi, þetta var allt annað líf. Að geta æft sig hérna, hittast og sjá til sólar og spila þessa tónverka perlur í heimsklasa hljómburðu. Þúsund sætir í háskólabíó en 1800 í Eldborgarsalnum. Við þorðum ekki að vona að geta fyllt húsið en svo hérna komu bara mætti Íslendinga á tónleika alveg frá byrjunni. En dagurinn í dag er merkilegu fyrir fleira því Joe á 40 ára starfsamali með symfóníunni. Það var einmitt sólríkur maí dagur eins og í dag, kannski örlítið kaltara. Ég var komin beint frá Los Angeles og mér fannst hann alltaf mjög kalt. Og allir Íslendingar sagði mér, wow, er ekki frábært veður, þú ert svo heppin. Og ég var svolítið hissa að heyra það að nú eftir 40 ár, ég kann að metta svona veður. Ég veit hvað þau alltaf við. Er það ekki bara viðjöndi að segja, may the fourth be with you? May the fourth be with you, akkurat, já. Og áfram umræðum veður því að það verða litlar breytingar næstu dagana. Og enn leitar kalt loft til suðurs yfir landið og gerir fram í næstu viku samkvæmt spám. Hámars og lámars hita tölur dagsins voru nánast að sömu og í gær þar sem hiti fór hæst í rúm 10 stig í Hjarðarlandi en kaldast var á Grímsstöðum og fjöllum þar sem að frost mældi síðastliðin nótt og rúm 8 stig. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir annars tíðinda lausar fréttir að veri að loknum íþróttafréttum Einars Arnar Jónssonar. Ari Bragi Kárason, fótfráasti maður Íslandssögunar, hefur ákveðið að leggja hlaupaskóna á hilluna. Nú er tími til að sinna öðrum hugðarefnum. Það var allt sem sagði mér að ég ætti að fara að setja orkuna kannski í eitthvað annað heldur en að vera hérna akkurat 3 tíma á dag, 7 daga vikunar. Mark Selby varði gærkvöldi heimsmeistari í snóker í fjórða sinn á ferlinum. Aðeins fjórir snókerspilarar hafa unnið heimsmeistramótið oftar. Og Jose Mourinho var ekki lengi að finna sér nýtt þjálfarastarf eftir að Tottenham rak hann fyrir tveimur vikum. Hann tekur við Róma á Ítalíu í sumar. Helstu fréttir kvöldsins. Allt tiltækt slökkvilið lögregla og landhelgisgæsla hefur barist með aðstoð þyrlu við gróðurelda sem hafa logað sunnan við Vífilsstaðavatn í Heiðmörg að nærja höfuðborgarsvæðinu í dag. Sóttvarnalæknir segir mikilvægt að fara varlega í afléttingu samkomin takmarkana faraldurinn gæti blossað upp að nýju. Heilbrigðisráðherra ákvað í dag að framlengja gildistíma núverandi reglugerðum sóttvarnir vikum. Eitt umfangsmesta sakamál í dönskum sjávarútvegi nú fyrir dómstólum. Efnaðasta útgerðamann í Danmörku er gefið að sökað skrá kvóta á fjölskyldu og samstarfsfólk því hann átti orðið meiri kvóta en leyfilegt er. Miklar deilur standa hlið sem setja á upp á fjölförnu útivistarsvæði á Akureyri. Framkvæmdastjóri Skógræktarfélags Eyfirðingar segir þau minna á vopnaleitar hliðið á Keflavíkurflugvelli. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld í útvarpi og sjónvarpi. Þessum fréttatíma er lokið og verið sæl.